Hnub no es tsis zoo hnoob kiag li na. Tsis txawj los so ces kuv cov qaib tuag tas li os. Cov qaib twb coj ntsoos lom zaws xwb, ntshe yuav tsis lab qaib noj nyob nruab hlis lauj. Kuv cov qaib ces ntsoos cuag no xwb os, tsis paub yuav muab tshuaj dab tsi rau li. Twb tu tsis laib, twb tu lawm ob nyuag tus no xwb, twb xav tias ntshe yuav tau ob nyuag no los noj nyob nruab hlis no los ob tug tseem nyob hauv no ntsoov tsis tawm thiab. Tseem twb coj ntsoos xwb ces ob tuag ib tug no thiab lauj. Kuv cov nyuam qaib no es yog 21 tug diam na, ces twb tuag, hnub ib yog twb tuag ib tug ces hnub no tuag tus no thiab tuag ib tug nyob nrad lawm thiab ntsoos lom zaws li no xwb. Ntshe yuav tsis tau qaib noj li os. Niam laus Neev Xis, kuv cov qaib kuv hais rau koj hais tias ntshe hnub kuv so es kuv lam noj no es twb raug mob, mob aws no ces ntshe kuv yuav tsis tau qaib noj li thiab. Tam no tsis muaj hmoo kiag li. Nim no ces ntshe tsis ciaj li os. Xyov li lauj, cov no xwb xyov yuav muab tua los xyov yuav cia nws nyob nws seb cas li os ntuj. Kuv mas khuv xim kuv cov me nyuam qaib no tib co me nyuam qaib cub cub xwb, kuv xav hais tias kuv yuav a has los pub tsuag tsuag tsam hnub kuv los nyob nruab hlis kuv thiaj tau noj tau siv no. Cas nkaus tsis muaj txoj hmoo kiag, pib tuag zom zaws no tag li na. Yog xyov li lauj, kuv mas khuv xim kuv cov qaib no nkaus kuv cia li noj mov tsis qab li. Noj hmo ces kuv tuaj saib kuv cov qaib zoo no ces kuv cia li nyuaj siab tas zog li os. Ces tshuav ib pab me me ais tab tom luaj nrig no tab sis mas xyov li lauj, kuv yuav nyob li thiab os ntuj. Kuv khuv xim kuv cov me nyuam qaib no ua luaj. Ces kuv cov maum qaib nteg qe ib leeg ib zeg rau saum tej no, tab sis cov maum qaib ces mob ces maum qaib tsis puag qe ces maum qaib, kuv ces muab cov qe khaws coj mus cia tag xwb na. Ho tshuav tus maum no tab tom, nag hmo kuv ib tug maum qaib nws cov me qe twb tab tom daug lawm peb tug li hauv no tab sis mas nws tuag na. Nws tuag ces kuv cia muab cov me nyuam thiab muab nws cov qe los ntxiv rau tus maum poj qaib no cov qe xwb. Yog xyov puas tau noob qaib li lauj. Ces kuv mus khuv xim kuv cov qaib tag npaum no li os. Tshuav ob tug nyob hauv no, ob tug maum poj hauv no tab sis mas nws yeej tsis tawm li, ntsoos dhau tawm tsis tawm li. Ho peb tug no ces muaj a kas, muaj qhov ntsoos, tus no ces nag hmo kuv muab pub pub tshuaj rau los zoo nkaus nws yeej sab sab heev li thiab. Cov qaib no mob ces yog nws tso quav dawb xwb na, tso quav nkos tso quav dawb dawb. Tshuav ob tug tim no tab sis xyov li, ib pliag ntshe wb yuav muab tua lawm xwb, cas tsis muab tua ntshe yeej yuav tuag tas li cov qaib no. Yog hais tias nws mob li no ces nkaus yus cawm los nws yeej tsis ciaj li. Nws tshuav ib co nram no, tshuav plaub tug nyob nram no ces nag hmo twb tuag ob tug ces twb muab pom ob tug na, nag hmo tsaus ntuj Twb tuag ob tug li, twb muab pum ob tug. Cas es yuav so los tsis so kiag li thiab. Kuv cov qaib tuag tas li. Cov qaib ces ib hnub no ces tuag tas li. Tus maum poj no los tuag. Kuv muab kaw no kuv muab tshuaj rau noj no has tsis ciaj li. Muab nws cawm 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 ib hnub no los nws yeej tsis ciaj li ces ua siab muab koj pais faus xwb maum qaib. Ib tug tseem nyob no yuav tuag tsis tuag. Es xiam, pab pam neb tus maum qaib tseem tais es li. Tsis neej no lawm, khuv xim dhau os. Tus hauv no ces tsis tau tuag tab sis qhuj qhej qhuj qhej xwb ces ntshe yeej tsis dhau hmo no li thiab. Thiab tus maum qaib loj no yus khuv xim, yus twb tsis tua noj li. Tsov tom nws mas nws tsis paub hais tias yus khuv xim yus tej qaib no li. Tus no ces yuav tuag li thiab. Kuv cov me nyuam qaib 21 tug ces zoo no tag li xwb na. Xim tiag tiag ib tug tuag no. Ntshe txij no mus kuv yuav tsis tu qaib os. Nim no tsis tau tuag thiab, ua suab tab sis yeej tsis dhau hmo no li os. Cov pem no ces pw zom zaws, ntshe yuav ua siab tsis tu qaib os, tej qaib no yus mas tu mas yus mas pub nraim, ntshai tsam tshaib yus pub nraim xwb los thaum tuag mas tuag cuag dab tsi no xwb ces ntshe tus npaj no tas ces los xyov tas ces tsis tu lawm. Tej cov zoo no xwb, tej tug no ces cawm puj pauv li no xwb. Ua koj tseem mus dab tsi? Cawm cuag no xwb. Cov no ces ntshe ib pliag kom tsaus ntuj zog no ces ntshe yuav muab nyem caj dab kom tuag kom tas muab faus xwb. Yeej tsis ciaj li. Nkim kuv cov nyiaj yuav a has yuav pob kws pub tshaj plaws. Twb xav tias yuav tau zog no, nws muaj siab mas ib hnub mas pub peb plaub pluag kom loj tsuag tsuag no los ho yog nkaus tsis muaj hmoo li ces thaum tuag ces cawm cuag ni no rau xwb xyov. Kuv lub vaj no es muaj qaib khiav sa lam, yus pub xua rau mas yus pub mas twb noj twb tsis xua twb tsis txaus noj sib txeeb cuag dab tsi xwb. No qaib tuag tas ces tshuav rau tus os no xwb nawb. Qaib tuag tas ces tsis muaj qaib noj xua lauj. Xav hais tias tu saib puas laib zag no, nws has tib co caw ni caw no no xwb ces tsis dhau li os. Hnub no kuv pub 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 tshuaj ib hnub los tus tuag ces nyob nyob huab cheej li plhawj li plhawj xwb ces tuag xwb. Kuv cov qaib no kuv twb tsis tso li, kuv kaw hauv lub vaj no xwb os, tab sis mas Hmoob tej nyob ib puag ncig no tuag tuag ntshe wb lub vaj qaib no nws nyob ze kev tsheb no ntshe luag tej lam cuam pob txha os. cuam ub cuam no tuaj rau wb lub vaj cas wb cov qaib tuag tag li. Cov qaib me me no es kuv twb tsis tso, kuv yeej kaw rau saum no xwb na, tab sis muaj peev xwm mob tag li, xyov li los. Khuv xim, ua rau hnub no kuv mas nkuas yeej noj mov tsis qab li os. Cas tus qaib xwb los cas zoo nkaus yog yus tu tawm los ntawm yus sab tes los, yus khuv xim tag npaum li. Qaib ces ntshe vaj no twb thiaj tu laib coob tshaj plaws, thiab thiaj muaj siab hais tias yuav tau qaib coob no los ntuj tsis zoo li lub siab xav li. Phob nqa cov niag no mus faus xwb. Tuag tas no li. Es xiam neb pab pam neb tus poj qaib tseem dog, phooj ntxawm twb tias neb tuaj nqa pais neb tsis tuaj, neb muab rau phooj ntxawm no es tais es lawm. Kuv twb muab cawm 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 muab tshuaj noj noj noj, muab tshuaj rau noj noj ib hnub no los tsis ciaj li os. Cov qaib no cas nws tso quav dawb thiab ua li ib yam txhawv ntswg ua qawg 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 ntawd na. Tso quav dawb xwb ces kuv twb yuav tshuaj quav nas kos los rau noj. Muab tej tug nyiag yuav tuag no ua kom tuag kiag cov nyiag pem, muab ua kom tuag kom tas coj mus ua kiag ib qho xwb. Nyob nyob mas tuag ib tug zus haj yam yuav khawb qhov 80 10 lub mas haj yam. Tuaj los nyias xav noj nej cov dub rhej dub rhej no. Tas nyiaj ntau tiag ho cov qaib no na. Xyoo no pob kws kim pob kws ib lub 3500 thiab na. Kuv pub cov nyuam qaib no es kuv pais zom pob kws los tod xyaw a has pub xwb es kuv pub ib hnub peb pluag peb pluag xwb mas nkaus. Cov me nyuam qaib loj zoo es kuv twb muab siab pub los cov lub los tuag kiag tag nrho rau ib phaum no mas khuv xim tiag tiag li os. Kuv khuv xim lam muab thaij cia saib lawm xwb. Ntshe lwm hnub ntshe yuav tsis tu li os ntuj. Kuv mas kuv ib txwm yeej tsis tu qaib cia coob coob li no li os. Tuag tuag no ces kuv tu ces loj zoo tua noj ntawd xwb ces kuv yeej tua noj tas li tab sis mas xyoo no ces kuv tu ces kuv ho ces tsis tab seeb ces kuv thiaj tu npaj hais tias kom thiaj tau noj nyob nruab hlis na has.